Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Можга ёросысь Нынек гуртысь Свято-Введенской черк выльдӥське. Праздникъёсы службаос ортчыло, со сяна нылпиослы воскресной школа усьтэмын. Татарстанын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы. Со радын пумиськонъёс, лекциос но трос мукет ужрадъёс ортчылӥзы Балтач ёросъёсын но. Юкаменскын азьланьтӥсько 21-тӥосыз элькун гурт шудонъёс. Финалэ потэм сюрслэсь ятыр спортсменъёс нюръясько кӧня ке пӧртэм спорт амалъёсын. Кам шур вамен выжез лэсьтон ужъёс чакламъя мыно. Лэсьтӥськон ужъёсын тодматскизы туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но инвестициосъя улосвыл компанилэн кенешезлэн кивалтӥсез Александр Забарский. Кызьы тодмо, Буй но Кам шур сяна, лэсьтӥськисьёслы Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтоно. Туннэ кыкез вуттэмын ини. Татын лэсьтӥське юн качественно, чтоб 49 ар со ремонттэк мед ужалоз шуыса. Если тазьы ке лэсьтысалзы вань сюресъёсты, наверно, кин ветлэ машинаосын, соос тоже, наверно, шумпотысалзы, если тазьы ке лэсьтысалзы ваньзы сюресъёсты. Бугъяськонъёстэк бен ӧй лась, выж лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70-зэ лэсьтӥськись организация висъя. Но коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдэмен, выж лэсьтӥсьёс банкысь коньдон басьтыны уг быгато ни. Югдурен тодматскемез бере Элькун тӧро Александр Соловьёв оскытӥз: шуг-секытъёс сэрттэмын-пертчемын луозы, выж чакламъя усьтӥськоз 2016-тӥ аре. Кун автоинспекция водительёсты атыкай музъеммес утисьлэн нуналэныз ӟечкылаз. Нылкышно инспекторъёс руль сьӧрын пукись воргоронъёсты дугдытъяса, мынон-ветлон правилоосты тодазы вайытӥзы, праздниклы умой мылкыд кузьмазы. Таӵе акциос Ижкарын арлы быдэ радъяськыло. Атыкай музъеммес утисьлэн нуналэз азьын нылкышно инспекторъёс урамъёсын служба нуо. Соос водительёслы сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсын буклетъёс, нош нылпиослы буяно суредъёсын бичетъёс кузьмало. Валтӥсез ужпум — водительёслы кышкыттэмлык сярысь тодазы вайытон но праздниклы умой мылкыд пыӵатон. Можга ёросысь Нынек гуртын интыяськем Свято-Введенской черкын выльдон-тупатон ужъёс мыно. Туннэ черклэн пушказ выльдэмын ини, выль обросъёс басьтэмын, праздникъёсы черкын службаос ортчыло. Со сяна нылпиослы воскресной школа усьтэмын. Азьланьтоз Надежда Николаева. То, что сейчас видно в храме, это плод наших общих усилий, стараний. Чебер, югыт но ӝужыт вӧлдэт, яркыт пиштӥсь тылъёс, выль обросъёс. Нынек черкогуртысь Свято-Введенской черк выльдон-тупатон ужъёс бере эшшо но чеберскиз. Пуктэмын вал со 1907-тӥ арын. Совето Союз вакытэ война азьын ик сое куашкатӥзы. Собере тросаз гуртъёсын кадь ик отын кидыс возизы. Бӧрысь культурая юртэз татчы поттӥзы. Черк борды 2008-тӥ арын гинэ рос-прос басьтӥськизы. Калленэн-калленэн выльдӥзы. Табере черк котькуд нунал ужа. Асьсэлэн настоятельзы но вань. Пӧсьтолэзьысен службаосты отец Валерий нуэ. Храм на сегодняшний день действует. На постоянной регулярной основе совершаются православные богослужения. При храме действует церковно-приходская воскресная детская школа. В храме совершаются венчания, соборования. В храме совершаются молебны, панихиды за упокойные литии. То есть храм, ещё раз повторюсь, живёт полнокровной, полноценной церковно-богослужебной жизнью. Туэ черкын нылпиослы воскресной школа усьтӥзы. Нимысьтыз кабинетсы ӧвӧл на, но инты дасямын ини. Отец Валерий верамъя, класс сиськонни интые лэсьтозы. Пушказ югыт, интыез но трос. Шораз ик бадӟым ӝӧк, пиналъёслы пуконъёс пуктозы, гожъяськыны доска ошозы. Отец Валерийлэсь малпанзэ школаын но кылӥзы. Пиналъёслэн нимысьтыз уроксы вань. Отын дунневыл осконъёсты дышето, черкен тодмато, улонын астэ шонер возьыны дышето. Туала арын нылпиосты туж шуг ини возьыны, соослы поведение ласянь но, дышетӥсьёс но ӵемгес кылӥсько дышетӥсьёслэсь, мар карыны ум тодӥське ни шуыса урокын но, переменаын асьсэды туж алама возё шуыса. Вот со ласянь черк, воскресной школа туж кулэ дыр, со туж бадӟым юрттэт луоз дышетӥсьёслы, анай-атайёслы. Черке гуртоос зэмзэ но кыстӥсько. Службаосы 30 пала адямиос ветло, праздникъёсы 100 пала люкасько. Адямиос туж умой ветло, и пиналъёс но ветло, и пересьёс но ветло, и вот, например, обрядъёсыз но ини ортчыто татын, и, например, и крещение. Али дышетӥсьёслэн но, отец Валерийлэн но валтӥсь малпанзы черке пиналъёсты кыскыны но выльдон-тупатон ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны. Лэсьтымтэ кыле на чукиндырон инты. Татысь борддоръёссэ буяно, выль чан пуктоно. Али отец Валерий юрттӥсьёсты утча но оске: малпанзы матысь дыре одно ик быдэсмоз. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та арня вискын Татарстанысь Кукмор но Балтач ёросъёсын ортчизы удмурт культуралы сӥзем нуналъёс. Сое радъян пумысен кичӧлтонэн потӥз элькунысь йӧскалык политикая министерство. Удмурт делегацие пыриськизы нылпи садысь воспитательёс, библиотекарьёс, элькун мунё театрысь артистъёс. Туннэ дэмласьком тодматскыны Балтач ёросысь калыкен пумиськонъёсты. Балтач ёросын удмурт делегация вуылӥз куинь школаосы. Удмурт кылъя дышетон учебникъёс ёросын тырмыт. Сюлэмшугъяськон мукетыз бордын. Кулэстэмын анай кылэз дышетон часъёс, нош нылпи садъёсын удмурт кылъя урокъёс воксё но ӧвӧл. Бигер кыллы арняяз 5 час сётӥське, ӟуч кыллы 3. Тӥни, шуо, сорокаос лобало, воронаос лобало. Веса вылэ султэ ке, ой, похудеть кариськем, шуо. Удмурт нылпиос та тазьы вераськыны кутскизы. Вот соин но, учки, марам но, валамон, берло ог 6-7 ар куспын гинэ нырысетӥ класслэн дышетон часысьтызы ини ышемын куинь удмурт кылъя часэз. Со ӧжыт ӧвӧл. Вань та сюлэмшугъяськонъёссэс шараян понна ёросысь удмурт кылъя дышетӥсьёс, нылпи садын, клубъёсын, библиотекаосын ужасьёс но удмурт огазеяськонлэн ёзчиосыз люкаськизы Шор-Кушкет школае. Ӟырдыт вераськон йылпумъяськиз Татарстанысь кивалтэтлы вазиськонэн. Резолюциын тупен-тупен валэктэмын удмурт кылэз бырон калэ вуттӥсь мугъёс, озьы ик сое палэнтыны но золгес азинтыны кулэ луись вамышъёс. Вань люкаськемъёс резолюци улэ кизэс нюртӥзы. Мон малпасько, туннэ пумиськон, со вераськон бервылтэк уз кыльы. Мы добьёмся, чтобы, значит, удмурт кылэз дышетыны. Тунсыко пумиськонъёс ортчизы бадӟым классъёсын дышетскись пиналъёсын. УдГУысь удмурт филологи факультетлэн деканэз котькудаз сямен школаосын тодматскиз дышетскисьёсты кылосбуръя ёзэтлэн улэменыз. Пусйыны кулэ, Татарстанысь пиналъёс удмурт кылъя ортчись олимпиадаосын котьку сямен нырысетӥ интыос басьяло. Тросэз соос пӧлысь азьланяз удмурт кылосбуръя факультетэз быръё. Таяз пумиськонъёсын но отчы пырыны мылкыд карисьёс шедизы. Наталья Кондратьевалэн верамезъя, Татарстанын удмуртъёсын пумиськон котыр ласянь пайдаё луиз. Ми пумиським трос тунсыко адямиосын, и милям уже выль проектъёсмы кылдӥзы ни, кылсярысь, ӝоген вуоно толэзе ми вераськимы Кукморын ужасьёсын ортчытыны уже выль книгалы презентация, кудӥз сӥземын луоз Вениамин Григорьевич Куце-Григоровичлэн улон творчествоезлы. Со сяна ми шедьтӥмы выль интыос фольклорной но диалектологической практика радъянлы. Озьы ик мон шуысал, ми паськыт валмытӥськомы асьме Удмурт кун университетмылэсь ужзэ но. Оглом вераса, удмурт культуралы сӥзем нуналъёс азязы пуктэм ужпумъёсты быдэстӥзы. Со вакытэ ик азьланяз сэрттоно-пертчоно юанъёсты эскеризы. Кык район ке ужамы, и туж шумпотыса верасько, что татын удмуртлык ӧтчиське шуыса, удмурт кыл быремын ӧвӧл, со азинске шуыса, со самый бадӟым шумпотон али мыным. Но татын вань сыӵе проблемаос по национальной культурной автономии, со ужрадъёс уг ке мыно шуыса, председательзы ляб шуыса. Удмурт делегация лекциос, мастер-классъёс но творческой адямиосын пумиськонъёс ортчытэм сяна, Татарстанысь кык ёросъёсысь ик удмурт нылпи садъёслы анай кылын гожтэм ӝӧк выл шудонъёс кузьмаз. Вуоно арняе таӵе пумиськонъёс ортчозы Башкириысь удмуртъёсын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар ӵуказе Приволжск федерал округлэн вольной борьбая шоркарезлы пӧрмоз. Удмуртиын Россилэсь геройзэ Сергей Боринэз буре ваёнлы сӥзем турнир ортчоз. Туэ со 21-тӥзэ радъяське ини. Ӵошатсконъёсы пӧртэм улосъёсысь 250-лэсь ятыр спортсменъёс пыриськозы. Сергей Борин вордӥськемын но будэмын Ижкарын. Бырыны шедиз кунгож дорын служба нуыкуз. Россилэн героез ним сётэмын бырем бераз. Со бӧрсьы кык ар ортчыса Удмуртиын турнир радъяськыны кутскиз. Ӵошатсконъёсы арлы быдэ тросгес но тросгес спортсменъёс вуыло. Кужымзэс мертам сяна, егит нюръяськисьёс кунгож служба, солэн данэз сярысь трос тодо. Егитъёслы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵато, зэмос кунмурт луыны дышето. Нош со та турнирлэн валтӥсез ужпумез луэ. Вӧйдыр азьланьтӥське. Шулдыръяськонъёс, куно пумитанъёс вордӥськонысен мыно ини. Йылпумъяськоз арнянуналэ бадӟым праздникен. Элькун Вӧйдыр туэ ортчоз Шарканын, Тол Бабайлэн резиденцияз. Вӧйдыр яке Масленча нырысь ик вашкалаослэн языческой праздниксы вал. Калык, толэз келяса, тулысэз пумита. Берлогес сое аслаз праздникъёсыз пӧлы пыртӥз христиан черк но. Вӧйдыр Быдӟым визян азьын берпуметӥез арня луэ. Валтӥсь тодметъёсыз — мыльымъёс но юмшанъёс. Арнялэн котькуд нуналэзлэн аслаз пуштросэз. Вӧй арняе йылпумъяны вань мылкыд карисьёсты туэ витё Тол Бабайлэн резиденцияз. Азьпалан куинь шутэтскон нуналъёс. Атыкай музъемез утисьёслэн нуналаз Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры сяська тугокоос понозы. Сямлым пӧрмем ужрадэ пыриськисьёс люкаськозы Элькун тӧролэн резиденциез азе 8 час 30 минутэ. Со сяна, 23-тӥ тулыспалэ ик Элькунысь драмая ӟуч театрын праздниклы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Юкаменскын туннэ азьланьтӥсько 21-тӥосыз спортъя элькун гурт шудонъёс. Финалэ потэм сюрслэсь ятыр спортсменъёс нюръясько кӧня ке пӧртэм амалъёсын. Гурт шудонъёсысь адӟитон Валентина Русаева. Тазьы пӧсь табанен кырӟанъёсын пумитало Юкаменске вуись спортъя командаосты. Гурт олимпиадае вуттӥсь сюрес вань жадемез веськатэ кадь. Юкаменскын ваньмыз дась ини, куд-ог амалъёсъя ӵошатсконъёс но мыно. Таӵе дыръя вань ужъёсты палэнтыса нюръясько кивалтӥсьёс но. Толалтэ соос ыбылӥсько, дарт шудо но кужымзэс куасэн эскеро. Татын но куд-ог дыръя призёръёсысь луиськом, медальёсын но бертӥськом. Вот, оскиськом, туннэ но быгатом шуыса. Шуом, соперникъёсты кужмоесь? Вань, конечно, кужмоесез. Огъя командалэн кудаз? Ну, басьтэм потэ вал кубок но медаль, призёръёс сюрем потэ. Гужем вал, адӟом, толалтэ но луоз дыр шуыса. Мар секытэз кадь дарт шудонын? Со но нимысьтыз дасяськемез кулэ каре. Дартсэс, конечно, куятэк тоже уг луы, со озьы лякыт кадь учкиськод но, соин тренироваться уд ке кариськиськы, тоже результат уг луы. Ну, малпасько, милям туж ӧвӧл урод результатмы. 10 умойёс пӧлы шедим ке, наверно, туж умой луоз. Ну, луысал ке вылынгес, тоже номыре но ӧй луысал. Со дыре ӟырдыт нюръяськон мынэ ини куас сюрес вылын но. Спринт амалэн нюръясько нылъёс но пиос. Гурт шудонъёслы шуыса ӝутэмын куасэн бызьылон выль база. Чапак татын ортчо куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс. Соос одӥгез тунсыкоосыз луо. Али бызьыло нылъёс, соос спринт амалэн ӵошатско, соос бӧрсьы потозы воргоронъёс. Спринт — одӥгез тунсыкоез амал. Командаын кык нылъёс, ужпум сылэ вакчи дыр куспын нырысьёсыз пӧлы шедьыны. Ӵошатсконъёс кӧня ке люкетъёслэсь, финалэ шедё тужгес кужмоосыз. Зэм, выль сюрес капчиен ӧз сётӥськы. Куазь сыӵе кезьыт и, получается, как свежий снег, и куасъёс лябытгес бен, но именно не на спуске, а вот в подъёме уже, да, тубыку уже кум. Лымыез пурӟытыса, стартэ кошкизы воргоронъёс. Татын но ӟырдыт нюръяськон мынӥз. Шудонъёслы шуыса дасям сюрес зэмзэ но трос ужамез кулэ кариз. Хоккей, баскетбол но трос мукет амалъёсъя ӵошатсконъёсы шаерысьтымы тужгес кужмо спортсменъёс вуэмын. Ваньмыз сюрслэсь ятыр. Шудонъёсты сӥё-дано усьтыны вуылӥз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но мукет вылӥ кивалтӥсьёс. Соос вылӥ дунъет сётӥзы выль ӝутэм куас возён базалы, хоккей коробкалы. Чапак таӵе ӵошатсконъёсын ӝужало выль кизилиос но. Туж шумпотӥсько, что Юкаменск ёросын усьтӥськиз выль шудонъёс, кытчы лыктӥзы вань асьме элькунысь калык, кудъёсыз пумиськизы асьсэ эшъёсынызы. И туннэ уже кутскизы ни шудонъёс, уже бызьылӥзы куасэн, шудӥзы шашкаен, и мон чакласько, что татын будозы выль звёздочкаос, кудъёсыз асьме элькунэз прославить карозы. Юкаменск та нуналъёсы кужгетӥсь муш палэплы укша. Ньыль нунал ӵоже нош ик выль вормонъёс, выль рекордъёс пуктэмын луозы. Валентина Русаева, Максим Кузнецов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Иворъёсын вылез сюжетмы эфире потоз 24-тӥ тулыспалэ ӵукна. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр мед ортчозы. Ӟеч луэ.